Hello. Hai, game dokatna jakpa. Runners up-ni captain. Runners up-ni captain nang·ko adita Mister Captain. Na·a skanggipa iano tom·dakenggipa, na·simangni kal·aniko nina re·bagipa sakantina, nang·ko captain ine uigenchimoba, nang·ni bimungkode ia nigipa pilakande uija, uni gimin nang·ni bimungko skanggipa aganna gita man·genma? Angni bimungde Poli Agitok, bang·batan ma·sigen anga chanchia. Uni bimungko Poli Agitok, A. Sangmani bia declare ka·aha, aro biko pilakan ma·sia ine biaba agana, na·simang pilakan ma·sibebegen anga ka·donga, da·alo Mister Poli Agitok, da·alo na·simangni ia Samangri Football Tournament-o bak ra·e kal·anio maiba neng·nikanirang dongama, uko, ba dongja, uakoba nang·ni gisiko chanchianirang donggenchimode aganna gita man·gen. Da·o kal·a a·bachengaoni aro da·o bon·aonan neng·nikanirangde dongja, da·o dipatde. Aro mingsa angni sing·ani, ia final match-o na·simangni runners up-ko man·anio, maiba na·simangni kal·anio melegijanirang ba donganichi haida iano chena gita man·jahama, na·a uno aganna gita man·genma? Iakode changbatgipa amaigen. Oh. Discipline agan chakataha. Aro mingsa anga bon·kame iako sing·na gita sikenga. Da·alo na·simangni ia runners up tangkako man·anganio, na·simara ia tangkako mai dakna gita chanchienga? Iarangkode paraknade man·jawajok, chingaba chingni team-rangming chanchigimin, chanchiade, indiba jinmanade aganna man·jawajokmo. Mitela, congratulations. Hai, gambia jakpa dokatna, Artist FC-ni captain-na. Mister Captain, nang·ni mikkangko da·o nikgen manderang namen ga·su nikenga, aroba nang·ni ka·ding simitarangko da·o nike nang·koba sing·aniko nangnikenga, uni gimin na·a skanggipa nang·ni bimungko aganatchengo namgenkon. Angni bimung Singsu G. Momin ong·a. Singsu G. Momin, ua Number 10 FC-ni captain ong·a. Aro na·ara ia Number 10 FC-ni player manchan ong·ama ma badiaba team-onikosa nang·kora ino ra·bae captain tariama, uko aganatna gita man·genma? Anga team-de ini ong·ja, indiba anga Druma Sandrumani club-ni captain ong·a. Wow. Gipin club-oniko ra·bae Number 10 FC-o biko captain boseaha. Ian aiao, ia Samangri Football Tournament 2020-o katchabeani katta ong·a mo. Aro ua da·alo ia captain ong·e responsibility-ko ra·e uano cheaha. Da·alo anga mingsako sing·na gita nangnikkuenga. Ia Number 10 FC-o nang·ni ka·rimsika player-rangara badiaba club-rangoni dongama ma ia club-onisan, na·simangni Number 10 FC-ni club-onisan ong·ama, ukoba na·a talatangna gita man·genma? Da·o chingni kal·e man·enggipa ia player gimikan ia 10 FC-ni gimikan ong·a. Number 10 FC-ni player-rangan ong·ana. Aro bon·kame ia na·simangni ia tournament-o lak 1 tangkako na·simang man·ange namen kusi ong·aha. Aro iako man·ange na·simangara maiko dakna gita plan ka·enga? Ia tangkako chingade agan man·ja, indiba manager jeko chanchia chingade ukosan ma·sia. Captain-ba aganna man·jana. Manager-o pangchakenga ia lak 1-kode, uamang attamo mai ong·gen, bisongsa ma·siaigenok. Unigimin, congratulations. Aro ia team-o nang·ni, na·simangni team-chi aro kal·dile manderang kusi ong·atani gimin changsatai mitela. Mister Singsu. Ia final-ni match presentation-de matchotaha. Unigimin da·o an·ching lottery-ni present-rangko on·angna ua sir-rangkode anga watatna gita man·gen, mitela.